Farmers Market sa Renton. Renton Farmers Market. Na. Tanaw ta diri on sa ilang naa. Sa ilang tubig nga ri oh. Nindot eh. Nindot sa diri. Samusa.com. Yan. Yan, nindot mo. Nindot eh, tanaw. Nindot. Aguilar Farms. Minuto eh. Aguilar Farms. Hello. Aguilar Farms. Nice. Do you accept card? What? Do you accept card? Yes. Okay. Thank you. Nice, beautiful flowers. 15. Very nice, very beautiful. Yeah. Okay. Nakapalit po flowers. $10 ra. Daghan kayo.